Пӱӱл часхызын Леонид Романович Кызласовтың адынаң Хакас национальнай чир-чайаан ӱгренҷең музейде Валентина Тодышеваның холнаң соххан кибістерінің кӧзідии полған. Кӧзідіг азылғанда Хакасияның чон узын аарлап, кӧп кізі чыылған, чоох тутхан. Валентина Ивановна кибістер соғып чииттең айғасча. Сағамғы туста аның холынаң сыххан 40 азыра кибіс саналча. 20 чам кӧзідігде ол саннаң чарымы ла полған. Че мында иң килкімнері паза сіліглері чыылған полар. Хайзыларын Асхыстағы паза Таштыптағы музейлердең ӧнетін пу кӧзідігге ағылғаннар. Кибістерде ӧӧн кирек чахайахтығ хоостар, хай піреелері пістің чонның алыптығ нымахтарына паза орыс чонның нымахтарына тӧстеніп хоосталған кибістер. Валентина Тодышева илееде чыл школада ӱгретчі полған, че кічігдең хоостирға хынҷаң. Пасталығ класстарда тоғынчатханда рисование уроктарын апарҷаң ох. Чахсы хоостаҷаң полғам. А педучилище седьмой класс тоосханда кірібіскемде, анда пістің художник полған, ИЗО апарҷаң, изобразительное искусство. Пісті начальный класстарда постарыбыс рисование апарарға ӱгреткен зе, рисование уроктарын. Анаң ол Андронов художник полған. Ол мағаа чоохтаҷаң полған: «Син, — тіпче, — пір чыл пазынаң портреттер свободно хоостирзың», — тіпче. Хайди даа хынҷаң полғам хоостирға. А ол олаңай піди уроктар апарчатса, пасха учительлер чіли турғыспаҷаң. А если экспонат ағылза, куб, анда ниме, кувшин, нимелер ағылза, чоохтап пирчең узы, хайдағ цвет, хайдағ тень, хайдағ ниме, штриховать поларға, объём, прай ниме піди матап ла чоохтапча, я. Анаң піди харах алнында турыбысча, хайдағ хоос поларға кирек нооза. Вот ол мурсынҷаң минің хоостарыма. Пос холнаң соххан кибістерге тізең Хызылчарда чӱрее тартыл сыххан. Ол анда ӱгретчілер тимнеҷең институтта ӱгренчеткен. Пір хати магазинде кӧр салған ол хара чазыда хып-хызыл мактар паза розалар чайыл парған кибістерні. Олар ам даа аның хараа алнында кӧріне тӱсчелер. Соонаң Багратта тоғынчатханда андағ кибістер соғарға ӱгреніп алған. Мин ГПТУ-да тоғынғам. Ам улуғ переменада 40 минута полҷаң полған. А анда, ниме, комната мастеров полған, андар кіргемде, заместитель директора мин, тіпче, пойдём, тіпче, мындарах нимес, тіпче. Апарған анда техничка пістің, аның стенезінде пір кибіс, холынаң иткен. Диванында пір кибіс чатча. Хайхап таа парғам, турыбысхам піди. Андағ ох Хызылчарда кӧрген кибістерге тӧӧй, холынаң. Ам, тіпче, мындағ нимені хайди идіп алчаң полар. А мин сағаа, тіпче, кӧртіс пирем. Стакан, мындағ сӱбірек ағыл килтір. Інге. Анаң кӧртіс пирген, ол інге нимеге пирібіскен. Ой, ибзер киліп. Пір ай одырғам, пірдее петля полбинча. Анаң соонаң пу ниме че, мында петля, ниме, сали хозыбысхам, узун идеҷе. Пір інгемең мин 34 чыл тоғынғам. Сағам Валентина Ивановна анҷа кибістер чайап салғанында сӧбірезіне алғызын читірче. Хада хонғаны паза ӱс палазы тоғыр полбаҷаңнар, пірее полыс таа турҷаңнар. Мында піс сурынған хоостыра ол кибіс хайди тӧріпчеткенін кӧзіт пирген. Піди хоостап алчам, анаң ниме кислеп алчам, хыплап алчам, анаң пеер салып, сип алчам. Сип алып, ниме, сохчам. Ис хайдағ поларға кирек, тың хатығ нимес, я? Ӱнетін. Ӱнетін тілепчем аны исті, а то хатығ полза, інге парбинча. Вот ам інгемең тоғын кӧрим. Я. А піди ӱрлеле маңзырапчазың, маңзыры лучше итпеске. А то ниме, маңзыразаң, хайди даа пол парысча, ниме чатпинча, чіптер інге парбинча. А паза позыңның інгізін кізее пирерге чарабас. Вот мин чиит туста хаҷан мының пастаамда, а ниме полған нооза. Олғаннар ӱгретчең полғам. Позымның інгізін пирзем, анаң ал ползам, пір тоғын полбаҷаң полғам. Оларға анаң пасха інге итчең полғам. А ноға андағ полҷаң? А вот аннаңар мастерлер позының інгілерін кізее пирбинчелер нооза. Мин ідӧк пирерге хынминчам. Так, пу чіп парбас. Мынзын парар. А ам чіптер хайди даа пол парыбысча, пірезі уғаа, ниме, улуғ нооза. Аннаңар інге кірбин, кірзе дее, чылбинча анаң. Аннаңар пу ам турецкий чіптер парча, сали кічіг арах, ніске, вот ол чахсы, анаң чахсы тоғынарға. А пу пістің пряжалар, я, мының алнындағы пряжалар, парбинчалар, олар чіптері халын нооза. Андағ таппассым да. Мыны и то халын. Ам, ниме, піди пастапчам. Мына кӧр, хайдағ хатығ. Давно тоғынмаам. Піди, ниме, сохчаң, как будто син тікчезің анда. Хакасияның чон узы кибістерні хайди сохчатханын кӧр парза, пірезі ідӧк кибіс соғарға идібізер. Пу методика, пу хайди адалча, вот піди. А пу ниме, ниме, проталкивающая игла адалча. Алай проталкивающий крючок пар. Ну, мин інгемең тоғынчам. А анда піди кӧр. Пу мин сол саринда ведь тоғынчам. Амох кӧртізерім. А оң саринда петлялар пол парча. А мында как будто син тікчезің. А, ниме, а тігі саринда хоос пол парча. Мин прай мына итіп, мын ортазы полар хызылбаң. Хайди тирге, ниме дее ӧртең чоохтапча, чӱрееңер тартча, я. Я. Вот пастағы кибістерде піди ӧртең сағыс кірче, я. Вот мына ит. Господи, хайди дее, балам, харах чазы ахча, что син амох хоостап полбинчазың. И сох полбинчазың, потому что тус кирек нооза. А ниме, улуғ кибістерде хайди тирге, піди кусками же піди, сразу хоостап полбинчазың тӱзеп. А ол сағыс кірче, кірче, анаң мына постепенно хоостап алчазың, сохчазың, анаң пазох хоостапчазың, анаң пазох хоостапчазың. Вот, тус илееде парысча нооза. Позының чайаачы кӧңнін ус кізі піди чарытча. Мин сағынчам піди. Полған на кізінің дух пар святой. А пу чирзер кізі тикке килбинче нооза. А ӧртең полған на кізее чахығ пирче. А вот если син ол чахығды толдырбинчазың, паза килбес. А ол толдырзаң, я, вот как будто синің холыңнаң ол ӧӧркі чайааннар сағаа наказ пирче, андағ тоғыс ит. И мин сағынчам, тикке килбинче, полған на кізі тикке пеер килбинче, тоғынарға килче, хайда-да тоғыс идерге. Хай пірезі, ниме, палғалыстығ ӧӧркі чайааннарнаң, Худайнаң палғалыс, я. А піди, ниме, итпезең, я, пу тоғысты. Ну, парысча. Паза ол сағыс килбинче. Килбес, и постепенно ол кізі, ну, хайди тирге, олаңай пол парча, я. Олаңай пас чӧрчезің, тоғысха пар килчезің, ибде ниме кирек. А вот постоянно надо тоғынарға. тоғынмазаң, а вот мин позым сағынчам, мин піди ниме итпезем, я, мин ағырыбысчам. Полған на кізее Худай чахығ пирче, чахығ пирче. Ол чахығны толдырбазаң, син кізі нимессің. Ну, кӧдіріл полбассың, олаңай ла поларзың. Аннаңар мин сағын алғам, лучше толдырарға. Валентина Ивановна пос чайаачы тоғыстарынаң орындағы, Россия синіндегі, чоннар аразындағы кӧзідіглерде аралазып, хакас чонның культуразын кӧзіт пирерге харасчаң. Хакасияның чон узы хайах сырларнаң хоостапча, пағолар салча, хакас кӧгенектерін амғы оңдайға килістіре тікче. Нымахтар, чоохтар пасча, сигіс кинде чарыхха сығар салған. «Успас чылтыстарым» киндезінде чайаачы позының чуртас чолынаңар, хайдағ тоғыстар чайап салғаннаңар чарытча. Чуртазында урунған пиріктерні хайди тобырғанынаң ӱлесче. Ол саринаң тузалығ кинде тіп таныхтирҷыхпын. Ідӧк ол сіліг сарыннар пасча, оларның хайзыларын филармония ырҷылары толдырчалар. Валентина Ивановна скрипканаң чахсы ойнаҷаң, ырлапча, піске мындағ тахпах салып пирген. Хыйрар али пас паризам, чалғыс харағай ӧңненіп тур. Айлан киліп, ол ағаснаң чалахай сӧснең мин чоохтасхам. Хырых тамырым пар ла полза, харнаңмырға нохор парҷам. Харағай чіли ӧс парып, хырых тамырым тараттым. Хызыл кӱн чіли ӧңненіп, аймах чоннарнаң таныстым. Алтын ай чіли хара тоғынып, алтон кибізім чонға сыйладым. Хырда ла ӧскен чалғыс харағай, хырға ла кӧленіп, ӧңненіп тур. Чилей родының чалғыс таа позым, тӧреен чиріме махтан чӧрчем. Чилей родының кӱлӱк тее позым, тӧреен чиріме таян чӧрчем. Валентина Тодышеваның чайаачы тоғызы пӧзік паалалча. Ол 2002 чылдаң сығара Россиядағы хоосчылар пірігізінің араласчызы полча. Ӱр ниместе аны писательлер пірігізіне алғаннар. Халыхтар тоғызында ӧткін араласча. Сағам ол Асхыс аймаандағы улуғлар чӧбінде кнезь орынҷызы полча. Паза пістің кӧзідігнің пір матыры ол Алексей Топоев, уғаа пасхаҷыл чайаачы. Ол ідӧк хоостирға ӧнетін ӱгренмеен дее полза, аның хоостары тиксі тӱрк чоннарда сабланча. Чиит кізі позының хоостарын интернетке сығарча. Мин хоостарны, я, хоостарның пу электронный вариантын, я, пу, піди сканировать полып, піди фотографировать полып, ол мин интернет сығарҷаңзым, пу ВКонтакте, я, вот, Одноклассницы тізерлер. Вот ол минің сағыс полған, я, чтоб, ну, то есть, хайда-да полған минің хайда-да хайдағ-да реклама, что вот мин андағ кізі парзам, я, чтоб чиит чонға кӱс пирерге тіп че. А анаң парсхан андағ момент, что мин уже андағ-мындағ пасха кізілердең исчем, я, анаң исчем, мин мынаң исчем, чӧлер, Алексей, чӧлер, а синің хоостарың копируют, анаң, я. Пірее позым таап алчам. Мин вот, минің вот полған момент, что мин пілчем, что вот Бурятияда мин футболкалар сығарҷаңнар, футболкаларды печать полҷаңнар анда. Но анаң оларны, име, соны меге сыхханнар, ол мезе сыхханнар, чӧлер, вот, Алексей, можно ли, чӧлер, че. То есть то, что, име, садызарға, я, что вот олар садарлар, олар тееннер пробный вариант идібістір, я. А пілбинчем, уже, мин же пілбинчем, нинҷе олар футболкалар итчең, я. Горный Алтайдың тоже кӧбізі вот футболкалар итчелер, толстовкалар, даже искем, что аэрография итчелер, машиналарға итчелер, мындағ нимелер. Войдектің, то есть ағастаң итчелер пу. Анаң, ну, минің таныстарым, я, арғыстарым, чӧлер, вот, чӧлер, Алексей, а почему так, че? Синің хоостарың, че, копируют, синің же разрешение не спрашивают, я. Звонить полбинчалар синің, я. Сеге даже, вот, тӧлебинчелер даже, олар же анаң ахча итчелер, я. Хыял сығам страницамның, я, хыял сығам, прай удалить пол сығам. Анаң сағынчам, вот, кізілер итчелер, я. Вот, Алтайда итчелер, я, Бурятияда, Якутияда, Калмыкияда. Мин даже кӧргем страницада Казахстанда даже пар минің хоозым, что анда казахский, име, страница, ол казахтар, казахтар, казахтар. И казахтарның алыптарының, батырларының аразында минің хоозым сыхча, минің тадар алып турча анда. Анаң сағынчам, мин хоос итчем, чонға хоос итчем. Мин хоос итчем, чтоб ӱгренерге, харах ӱгренерге, я, чтоб хайдағ-да полған гордость, хайдағ-да полған, чтоб чиит чон полған, хайдағ-да пістің историябысты пілген, я, пістің быт, традиции, культуры, хайдағ пістің мына алны хайди, вот, хайдағ алыптар пістің полған, хайдағ кӱстіг чон, мындағ махала чон полған, мержең чон полған, я, хайдағ пістің алыптар полған, я. И вот сағынчам, если кем-то копирует, я, копирует, пускай копирует. Ол меге, наверное, хайдағ-да пиар, реклама. Потому что мин же мындағ ам ла пастапчам, я. Ам ла, мин даже позымны художник тіп адабинчам, я. Мин не ле наа ла пастапчам хоостирға. И пускай вот это, наоборот, должен гордость быть, что мині копируют, я. Минің хоостарымны скопируют, делают плагиат. Пістің чонның алыптығ нымахтарын, кип-чоохтарын, хоостарды саблапчатхан устың чайапчатхан оңдайы даа пасха полчатханы хайығ тартча. Минің чолым, я, вот пу хоосчы чолым хайди пасталған, я, вот Эмиль Теркиштің сарынын истіп, тіп, хайлапчатханын истіп, тіп, сағыннаң 2000 чылларда полған, я, вот, мына одырчабыс хада, пір комната одырчабыс, анаң ол хомыс алып, аны как тыды, ол аттар сарнаҷаң полҷаң, ол аның дебютный сарыны «Аттар». Аны килібіс, ол прям аттарды кӧр, прай, вот, ол музыказын, горловое пениенің прай, вот, хынып искем, я, и кӧр сыххам, я, ну, мин ары хоос сарнап чізе. И хынғам хоостирға аны. Ну, хоосты чазам, естественно, позыма хоосты чазам. Тетрадкаларда, я, ну, конспект нимелерде хоосты чазам чізе. Ну, хоостирға мин оңнай чазам, мин кічігде, кічігдең сығара хоосты чазам мин. Ну, мин хоосты чазам разные темалар же. А мындаң пу алыптар хоостапчам, аттар хоостапчам же. Анаң пу, анаң ол меге хынып, ол горловое пениені хынып кӧр истіп, пасха нимелердең горловое пениелерді истіп, иди ол хоосты чазам, и ам иди хоостапчам, я. Ну, Эмиль Теркишев ол минің хоостарымны кӧріп, я, ол минің хоостарым апарып, ниме, кізі, чон, пістің чон, тадар чонға кӧзіт пирген ол. Так ол пісте же ӱгренген, Хакасияда ӱгренген же ол. То есть хада піди парҷаңмыс, вот ол аның сарыннары истіп, ол меге аның сарыннары кӧңніме кіріп, хоосты чазам. Ам уже нинҷе чыл ирт парды, я, как, ну, уже нинҷе чыл хоостапчам, я. Ам анда кирек, вот, мына Эмиль Теркишев аның, ол Алтайда чуртапча, аның позының семьязынаң даа чуртапча, мин пірееде алдып ал килчем, ол пірееде позы килче пирілдірем. Концерттең килче или киректердең килче. Пір хати, меге уже ам признаются, что ам че, вот, мин пастап чоохтапчам, я, что мин аның сарыннарын истіп хоостапчам, я, хоостапчам, хоостапчам. А ол меге піди тіпче, Алексей, тіпче, улуғ алғыс сеге, тіпче, что син пар андағ кізі, андағ хоосчы. Ам че синің хоостарыңны кӧріп че, мин сарыннар пасчам че, музыка пасчам че, синің сарыннар. Видите, как пістің хайдағ взаимосвязь. Іди пу наада Алтай Республиканың саблығ артизі Эмиль Теркишев нанҷызының хоостарына сарын пас салған. Алтайда полғам, ол аның, Эмиль Теркишевтің, Радмила Теркишевтің нимелерінде, клип презентациязында полғанда, минің хоостарымны апарғанда, кізілер аш турып, ая сапханнар, я, вот, прям, вот, энергетика, что-то прям вот, и сарыннарны прям точно подобрали, я. Батырлар тіп адапчам минің анда. И анда минің анда улуғ адап тур, минің анда прям аттың чоохчын пу чирде попытались, конечно, в 3D сделать. То есть, піди сағынчам, мағат студия таап алзаң, я, таап парза, я, мағат мындағ продюсер таап парза, сағынчам, можно вообще прай ол хоостарны тірілдірібізерге, я. Но пістің Антон Литвиненконы, я? Литвиненко, вот, ол хайдағ мағат видео иткен ол. Аның тӱме салып алтырлар олар, ну, с разрешением, я. Ну, вот, хайдағ минің хоостарым тірілчелер же, хымырапчалар даже. Мин ол Эмиль сарыннарын прай исчем, даже хай пірее сарыннар вообще наизусть даже пілчем даже. А мында килгенде, но улуғ алғыс ағаа, я, что вот ол минің вот ол клибімге, мин сағам, может, пірее сарын, пірее иргі сарын, может быть, вставить, я. Ол мағаа теен, что синің хоостарың клип итчем, я. Мин сағам, может быть, пірее иргі сарын, да, мағаа сағынчам, без разницы. Хайдағ сарын, может, батыр чоны, может, полар, или батыр сӧзі пар, я, аның сарын пар, я. А мында аның наа сарын, прям батырлар тіп адапча. И прям наа сарынға минің хоостарым клип ит салтыған. Аттар тибіртіп, пышхырған кичте чи, тохтабай, тохтабай, эй-эй-эй-эй. Кӱлді чи талар шыңғырап, шыңғырап, туғулат, туғулат, эй-эй-эй-эй. Ара пулуттай чураған ӧстілер, чыығылат, чыығылат, эй-эй-эй-эй. Тибіртіп чайылған аттар маңына тибірей, тибірей, эй-эй-эй-эй. Эй-эй-эй-эй. Шыңғыраған ӱлдӱ даа шыңғыр, шыңғыр, шыңғыраған ох садыхтың мылтабыжы сығыр, сығыр, сығыр чатхан батыр эрлер парып чадар, 19 сығыт хыйғы хышхы чайыл, чайыл, оғыл чадар, ой-ой. Ох, чида ӱлдӱ табыш, ой-ой-ой-ой. Хыйғы, хыйғы, онду, онду, ой-ой-ой-ой. Ӱр ниместе Асхыс аалда автовокзал хыринда хоостығ стене азыл парған. Ол проекттің пір тӧстегҷізі Денис Саражаковнаң чоохтасханда, ол тидір: батырлар сарынны истіп, пу сағыс саңай пӱт парған. Итсе, стенені хоостап салар сағыс хаҷанох полған полтыр. Че дискті искен, кӧрген соонаң мындағ сағыс чуртасха кирілді. Пастағызын мин карандашнаң мин хоостапчам, прай вот пу стенаны, ой, 200 квадратный метрде мин позым хоостапчам, прай пу карандашнаң. Анаң сырлирға пастапчабыс, мындағ художниктер пістің парлар. Вот Денис Саражаков, я, вот, кӧзіт пирер, хайди сырлирға кирек, ох таа сырлирға кирек. Мин дее хаҷан даа красканаң хоостапчатхан кізі мин, кӧзіт пирерге киректер, сағынчам, анаң сырлап одырам, сағынчам. Я, ікі, может, ну, максимум 2 неделяға, наверное, хоостап сағынчам. Пастағын ла, я, пастап салғам да, я, хоостирға, вот, мына карандашнаң хоостапчатхан, я, ну, кізілер пастапчалар, уже сурапчалар, уже тіпчелер, кем-де онағ ла пас пар, пас пар, я, тіпче, уғаа даа мағат, уғаа даа сіліг тіпчелер. Махтап салыпчалар мині. Тоғыс наа ла пасталчатханда, хоосчы пос сағыстарынаң піснең ӱлескен. Минің сағызым, я, пу стенада, ну, минің алыптар поларға кирек, я, пістің тадар чонында и традиции, пістің и быт поларға кирек, анда сағынчам же. И вот как сурапчалар, каждый стенада хоос полар, вот, тіпчелер же. То есть каждый пір стена, я, анда, и пір хоос, ікінҷі стенада ікінҷі хоос, мин чоохтапчам. Ол минің пу стеналар, че, 16 анда проём, я, вот, получается, 200 квадратный метр анда. Полар пір хоос, хайди пір хоос. Но даже пір хоос адап полбаспын аны. Но мин аны адапчам просто как героическое сказание, я, или просто эпос, я, вот пастағызын хоос соғым. Хайҷы одырча, я, чатханнаң ойнапча. Нымах чоохтап, ол именно чоохтап, и ол чатхан ӱнізінең именно ниме сыхча, вот андағ динамиканың хоостыра хоспчам, чтоб хайдағ-да энергия, движение полған пу нимеде, стенада. А минің тоже турчаң хоостар асхынах, кем ниме турча, асхынах всегда чӱгӱртің, чӱгӱртің ле. Ну, вот аттар полар минің анда, и ниме, кӧргеннер полар анда. Сағам Асхыс аймааның кінінде полған кізі кӧрче полар, хайдағ чахсы хоос пол парған. Алексей Топоевтің хоостарынаң кӧп кізі ӧкерсінче, аймах идінҷектер андар айланчалар. Пу технология адалча пирография, адалча. Вот ол итче ниме Александр Трофимов, позы минің синсіз турча позы. Миннең табылған, интернеттең табылған мині. Позы, вот, мағаа андағ предложил андағ ниме, хайди тирге, сотрудничество. Минің хоостарым, анаң мына пу тоғызы чирде итчең тоғыс. Я, вот, и итче, заказ пирчелер кізілер, и заказха итчебіс, я. Минің хоостарым, анаң мына пу продукциязы пу. Тері, плагет, аны кирек. Че мындағ паза пасха даа айланыстар тӧреміл полбинча, пос кӧңнінең чайапчатхан хоосчы тізең, хынған сӧбірезінеңер сағыссырап, ікі оолғын хайди ӧскіріп алардаңар сағынча. Аннаңар хайдағ даа тоғыстаң тоғыр полбинча. Хоостарнаң айғасчазар? Хоостарнаң айғасчам, я. Ну, тоғыста даа ниме, тоғынарға даа кирек, тоғыста кирек, стабильный тоғысха кирек, конечно. Но пока піди вот ол хоостардаң тиместең где-то, всё равно как бы чуртирға піди, хайди тирге, позым тудынарға и семьям тудынарға піди тимес ахча читче. Ну, сағынчам, постоянно піди хоостарнаң айғазарға и аны ахча идерге, конечно, вот, андағ сидік, конечно. Но аннаңар, ну, тоғыста сағам мин, хайда тоғынғам, мин андар улуғ тоғыста сағынчам, тыныш аразында хоос тоғындырам мин, я. Соны семьямны кӧдірерге кирек че, хайди даа, ікі пала минің, ікі оолғыс. Но, хайди даа, піди, хоостарнаң, конечно, несерьёзно, піди. Ну, хотя, кем пілер, может быть, хоостарнаң ла айғазам мин. Кем пілер, может быть, тап полар андағ кізі, который, я, допустим, минің хоостарнаң айғазар, апарар минің, может, хайда даа коммерческий директор ползам, табылам, я, что. Но мин хоостарны, конечно, штамповать полбинчам мин. То есть это надо, піди, чтоб стабильный заработок полған, я, хоостардаң, я, надо, это надо штамповать хоостарны. То есть надо удур кӱндізі, иртеннең сығара, иргі харағы кир, хоос тигіде, хоос тигіде, гармония именно минің семьямның, я, чтоб минің всё правильно чахсы, чтоб минің мына ипчім, палаларым анда прай довольный, и чуртапчалар мағат иптеп, прай ниме оларның пар, хас, хамыр, хастыр, я. Вот это самое главное, конечно. Душевное такое, хайди, душевное спокойствие, или хайди даа чол, я. И хоос итчезім. Мындағ тыс пілбес кӧңніліг полчалар чайаачы чон. Андағ полбаза, хайдаң алалар сіліг хоостар, сарыннар, кибелістер? Че полған на чайаачы ол чарых кӧлзер позының чолын тапча.